Assalamualaikum, selamat datang di Maya Channel. Kali ini saya akan membuat waist bag. Saya menggunakan benang nilon dan hakpen nomor 5. Pertama, buat magic circle. Satu rantai. Untuk baris pertama, buat 10 half double crochet. 1 2 3 4. Lanjutkan sampai 10. Kita tarik, rapatkan. Slip stitch di half double crochet yang pertama. Untuk baris kedua, satu rantai, buat 2 half double crochet di setiap stitchnya. Stitch pertama, 1 2, stitch kedua, 1 2, lanjutkan 2 half double crochet di setiap stitchnya sampai stitch terakhir. Slip stitch di half double crochet yang pertama. Baris ketiga, satu rantai, 1 half double crochet di stitch pertama, 2 half double crochet di stitch kedua, 1 2, 1 half double crochet stitch berikutnya, 2 half double crochet stitch berikutnya, 1 2. Lanjutkan 1 half double crochet 1 stitch dan 2 half double crochet di stitch berikutnya sampai stitch terakhir. Slip stitch di half double crochet yang pertama. Baris keempat, satu rantai, 1 half double crochet di stitch pertama, 1 half double crochet stitch kedua, 2 half double crochet di stitch ketiga, 1 2, 1 half double crochet stitch berikutnya, 1 half double crochet stitch berikutnya, 2 half double crochet stitch berikutnya, 1 2. Lanjutkan 1 1 2 sampai di stitch terakhir. Slip stitch di half double crochet yang pertama. Baris kelima, satu rantai, 1 half double crochet stitch pertama, 1 half double crochet stitch kedua, 1 half double crochet stitch ketiga, 2 half double crochet di stitch keempat. Satu half double crochet stitch berikutnya, 1 half double crochet stitch berikutnya, dan satu lagi half double crochet berikutnya, 2 half double crochet di stitch berikutnya. Lanjutkan 1 1 1 2 sampai stitch terakhir. Slip stitch di half double crochet yang pertama. Baris ke 6, satu rantai, buat 1 half double crochet di 4 stitch, kemudian 2 half double crochet di stitch yang kelima. Satu, 2,
3, 4. 2 half double crochet di stitch kelima. 1, 2. 1 half double crochet di 4 stitch. 1, 2, 3, 4. 2 half double crochet di stitch kelima. 1, 2. Lanjutkan langkah yang sama sampai di stitch terakhir. Slip stitch di half double crochet yang pertama, baris ke-7, 1 rantai, 1 half double crochet di 5 stitch dan 2 half double crochet di stitch yang ke-6. 1, 2, 3, 4, 5, 2 half double crochet di stitch yang ke-6. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 2 half double crochet, stitch berikutnya 1, 2. Lanjutkan sampai di stitch terakhir. Slip stitch di half double crochet yang pertama, baris ke-8, 1 rantai, 1 half double crochet di 6 stitch, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 half double crochet di stitch ke-7, 1, 2. Lanjutkan langkah yang sama, 1 half double crochet di 6 stitch dan 2 half double crochet di stitch yang ke-7. Slip stitch di half double crochet pertama, baris ke-9, 1 rantai, 1 half double crochet di 7 stitch, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2 half double crochet di stitch ke-8, 1, 2. Lanjutkan dengan langkah yang sama, 1 half double crochet di 7 stitch dan 2 half double crochet di stitch ke-8. Slip stitch di half double crochet yang pertama, baris 10, 1 rantai, 1 half double crochet di 8 stitch, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 half double crochet di stitch ke-9. 1, 2. Lanjutkan langkah yang sama, 1 half double crochet di 8 stitch dan 2 half double crochet di stitch ke-9. Slip stitch di half double crochet pertama, baris 11, 1 rantai, 1 half double crochet di 9 stitch, 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 half double crochet di stage ke 10. 1, 2. Lanjutkan langkah yang sama, 1 half double crochet di 9 stitch dan 2 half double crochet di stage ke 10. Slip stitch di half double crochet yang pertama, baris ke-12, 1 rantai, 1 half double crochet di 10 stitch, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 half double crochet di stage ke 11. 1, 2. Lanjutkan langkah yang sama, 1 half double crochet di 10 stitch, 2 half double crochet di stage ke 11. Slip stitch di half double crochet yang pertama, baris ke-13, 1 rantai, 1 half double crochet di 11 stitch, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 2 half double crochet di stage ke 12. 1, 2. Lanjutkan langkah yang sama, 1 half double crochet di 11 stitch dan 2 half double crochet di stage ke 12. Slip stitch di half double crochet yang pertama, baris ke-14, 1 rantai, 1 half double crochet di 12 stitch, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2 half double crochet di stage ke 13. 1, 2. Lanjutkan langkah yang sama, 1 half double crochet di 12 stitch dan 2 half double crochet di stage ke 13. Slip stitch di half double crochet yang pertama, baris ke-15, 1 rantai, 1 half double crochet di 13 stitch, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 2 half double crochet di stage ke 14. 1, 2. Lanjutkan langkah yang sama, 1 half double crochet di 13 stitch dan 2 half double crochet di stage ke 14. Slip stitch di half double crochet yang pertama, slip stitch lagi 1 kali di stitch berikutnya. Kita kasih mark